Naimbag nagasat na parabor ken napnapnuan itirag kadag iti puspuso tayo kuma iti daytoy nga aldaw dayta ti kablao ko kakabsat iti tunggal adda nga dumdumngeg iti daytoy nga programa kakabsat adda tayo manen iti makadua pulo ket tallo iti mabilang iti bulan iti Nobyembre ket sinanama kakabsat nga kaskuno na garatatay nakariing tayo nga daan rag o kadag iti puspuso tayo kapintasan kakabsat nga lukatan tayo iti daytoy nga agsapa tayo nga biruken iti rupa iti apo madaydayo iti napating nga naganak ket makipagpasit daytoy nga programa ti agsapan apnon iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti daytoy nga estasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsa ka man kablao kada kayo iti aldaw iti Lunes Lawrence Salazar. Sa pagharap sa hukuman, malapit na si Kristo ay magbalik. Tayong lahat ay bubukman at lilinisin ang daigdig. Tao, halika na, magbalik ka na sa Kanya. Narito siya, naghihintay, handang patatawarin ka. Huwag ka nang lumuha, imulat mo ang iyong mata kung sa iyong pagkakasala ikaw ba'y nagsisisi na? Tao, mag-isip-isip ka na. Madaydayaw iti apo tao mag-isip-isip ka na may isa kadag iti version tayo dayta kakabsat manipod di album tayo nga pagpapala ket dayta tayo original na kakabsat nga inadapt tayo ket ni Yoyoy Villame ket idi kalman kakabsat na imbitaran tayo nga agsaoy di kawayan ket na-meet ko dahil may isa nga anak ni Yoyoy Villame ijay isu ti music director da ket naibagak kanya na ket permiti ragsak namat ket alawan kakabsat iti daytoy nga kundaway ket kuman nga makipaglukat kayo di libro iti Ruth chapter 1:15 aging gana iti 18 kakabsat kapitulo 1 15 ang gana iti 18 iti libro iti Ruth kunana ket isu iti kinunana adtoy kunana ni abirat mo agsubli iti ili na ket idi Dios na kunana agsubli ka ala sumurot ken abirat mo ket ni Ruth kinunana di ka kumatarigagayan kanyak abaybayan ka ken agsubliak manipod iti isisurot ko ken ka sa dino man apapanam umayak to sa dino man apag naedam ag naedak to iti ilim isunto ti ilik iti Dios mo isunto iti Dios ko sa dino man apakatayam matayak to ket sadyay maitabonak to ni Yuba aramiden na kuma akasta kanya ken ad-addapay iti urayan niya nila ang patay iti mamagsina kadata verse 18 ket idi nga isu makita na nabilag iti nakem na iti panakikuyog na ken kuana di na insasaon ken kuana madaydayaw iti apo kadag iti sasaon nga intay binasa manipod iti libro iti Ruth chapter 15 verse 1 chapter 1 verse 15 hangga iging gana iti 18 ket dito kakabsat ti binasa tayo makita tayo iti dayto iti pakasaritaan iti tallo nga widow wenno tallo nga balo ni Noemi ken iti duwa nga manugang na nga ni Orpha ken ni Ruth nabit pa nga nabalo dagiti nga babae ket ita adda nga naulila da iti maysa nga nakarigrigat nga lugar ijay Moab basit wenno awan pa yen no kitaan tayo awan pa yen iti namnamadan nga masakbayan agpada da nga taga Moab ni Orpha ken ni Ruth
ng taga-Huda iti katugangan dangan ni Noemi. May sa iso ng Hudyo ket amamuna iti Dios. Ket awan iti rason ngagtalin iso na iti lugar nga mawawagan nga pagagusan iti tanap. Pagagusan nga tanap. Kas mabasa tayo di libro iti Salmo kapitulo 60 versikulo 8, chapter 60 verse 8. May nga nailunod makarimon umsi nga lugar kas inawagan iti Dios dayta nga lugar nga pagagusan iti tanap. Iparangarang na ditoy nga nababapay nababapay ngem kadagiti kababaan nga adipen. Kas iti maysa nga pagagusan wenno pagbugwan usaran dagiti nga adipen nga dalusan dagiti saksaka dagiti amamo da ket wenno makita tayo ditoy kabsat nga idi nga natay iti asawa ni Noemi inkadengnan iti agsubli iti lugar nga binindisyonan iti Dios dagiti tattao na. Adda ditoy kakabsat iti pakasaritnaan iti tallo nga babae nga adda iti nakalilidaang nga kasasaad ngem adda iti dakkel nga maadal tayo no kasatno nga sinango dagiti tallo nga babae iti dayta nga kasasaad. Ita nga bigat kahit kuman nga kitain tayo iti kabibiyag dagiti tallo nga balo nga babae kakabsat umuna may nga balo iti lugar iti pannakaabak. One widow in the place of defeat. Ni Noemi ketladawan iti may nga anak iti Dios nga timmangken ken limamiis iti Dios. Iti verse 13, makita tayo iti rason, iti panakaabak na. Kuna na, ta iti ima ni Hiuba, rimwar ang maibusor kanyak. Kanayon nga adda iti supapak iti basol kakabsat. Awan iti nasayat nga magunod iti basol, magunod iti tao, nga nabalbaliwan, saan to piniling, agsubli iti kinadakes. Kuna nang Galacia Kapitulo 6, versikulo 9, di tayo nga ron mabannog, iti panagaramid iti naimbag, tainton tiyempo na, agapit tayo, no, di tayo maupay. Iti Proverbs chapter 13, verse 15, tinasayaat a panagawawat, mangted iti parabor, ngam iti dalan iti panagsalungasing, narigat. No tubin tayo kakabsat, iti panagsasaon ni Noemi, manipod kadag iti binasa tayo, makita tayo ditoy, iti nananay nga panakaabak na, ken kinaawan iti namnaman na. Iti verse 8 ken 9, awanan iti namnaman para iti agdama. Hopeless na siya. Saan na nga maiwanan iti bagbagina, ken dagiti duwa nga manugang nan. Awan ti pagsapulanan, awan iti pag naidan nan. Awan di balaydan, awan iti nabati ken kuana malaksid iti Dios. Saanan nga malagip? Saanan malagip ng adda umdas ken kuana, agsipud ta adda ken kuana iti Dios. Ang feeling niya walang-wala na, hopeless na siya. Awanin iti mabaling nga pagtarayan nan. Hanang nga napanunot nga iti Dios adda ken kuana. Iti verse 11 ang kinggan iti 13, awanan iti namnama iti masakbayan ko na uray iti masakbayan na ket naladingit. Awan iti asawa nan, awan dagiti duangan anak nga lalakin. Awan iti mabaling nga makita na iti masakbayan na no di puro ladingit, puro kalungkutan, puro sakit gapo iti gatad iti basol nga masapul nga bayadan na. Adda kakabsat nga panpanunutin ni Noemi iti na materialan nga banag gam iti na espirituan nga banag. Amom ka di kabsat nga iti basol kanayon nga guyuguyon na ka nga saan mo nga mailasin iti dakis ken saan nalinteg ken killo. Kuna na ijay Isaiah Kapitulo 5 versikulo 20, asi kayo pay, dakay ang mangi bilang ang naimbag iti dakes, ket ti dakes na imbag, ibilang yu asip nget tilawag, ket tilawag sipnget. Ibilang yu anasamit, iti napait, ket napait nasamit. Anya ti supapak iti panakaabak na. Iti verse 8 ken 9 kakabsat, ken 15, pinatalgadan na ni Ruth ken Orpa, ngagsublida iti ilida, ken iti didyusenda. Binagaan na ida nga nasisiya at ti kasasaad da iti Moab. Ket mabalin nga makabirok dapay iti kapadada wenno kailyanda nga mabalindan to nga sawaen. Napukaw ni Noemi iti biling agbaling nga silaw para kadagiti para iti pakaidaydayawan iti Dios kadagiti manugang na. Ni Noemi ket maysa nga pakakitaan nga no agbibiyag tayo iti basol ken dumteng iti panaglamiis ti pamati. Saan tayo nagbalin nga nabilig ng silaw, ang asin kin silaw iti aglawlaw tayo.
Kuna na iti Matthew kapitulo 5, 13 nga na iti 14 kuna na da kayo iti panakaasin dagiti amin at tao ngem no ti mamayen iti asin saanen a mapaapgad awan serbinan no diket maibileng ken mapayat-payatan da kayo iti panakasilaw iti lubong saan nga mailinged iti ili anabangon iti rabaw iti maysa a bantay. Kabsat iti tunggal maysa nga agkuna nga anak iti Dios masapol nga agbalin tayo nga dalan tapno adupay iti makaammo ken umasdeg iti Dios. May kadwa ka kabsat, may nga balong adda iti lugar nga pumanaw, one widow in a place of departure. Ni or paket may nga ladawan iti may nga naiyaw-awan nga tao nga nakasarak kadag iti banbanag iti Dios. Ngem saan nga pulos nga namati wenno imawat kadag iti banbanag nga maipanggep iti Dios ket nagsubli iti panagbiag na iti basol, nagsubli isuna kadag iti kabagyan na iti pamilya na iti agbaling nga lapad kadag iti daduma tapno awaten da iti Dios. Nagsubli isuna kakabsat iti dati nga relihiyon na. Makita tayo nga kalpasan nga nangagan ken nakita na iti kinabilig iti Dios iti Israel pagdaydayawan ken ay ayaten na paylaan iti di Diyosen. Kaya sumasamba pa rin po siya sa mga ribulto. Wenno nya man pa nga di Diyosen data nga nahilalad dito kakabsat. Nagsubli iso na iti lubong nga pagbibiyagan na mabalin nga saan nga nagbalin nga naragsak ni Orpha iti Israel. Iti puso na kay kayat na iti wagas, iti panagbiag na iti Moab. Ni Orpha, ket ladawan iti may nga tao, nga agin ko nakakabsat, iti pamati na iti Dios. Tinalikodan na iti lawag, ket saan na nga pulos nga kayaten, iti nga manggagan, anyaman pay nga maipapan, iti Dios. Anya iti masakbayan, iti kastoy nga tao kabsat. Kunana iti Psalm chapter 9 verse 7, patay iti tungpal iti amin ang managdakdakes kastamet digiti saan nga umawat iti Dios. Kastamet kuna na digiti saan nga umawat iti Dios. Kabsat, saan mo nga pagdalikodan iti Dios? Isunalaeng iti mabalin nga namnama. Kang runaan na iti daytoy nga gundaway kakabsat. Hantay nga mabalin nga lapdan iti bagyo, hantay nga malapdan iti anyaman nga mapaspasamak ti aglawlaw tayo. Dayto iti tiyempo kakabsat nga saan mo nga paglikodan iti Apo. No diket di patalgedem dayta relasyon mo iti Apo. No ni Jesus kuna nakingkuana siak iti dalan ken iti pudno ken iti biag awan iti umay ken Ama no di magdangan niya. Juan kapitulo 14 bersikulo 6 kakabsat. Iti may katlo may isang nga balo iti lugar iti panagdesisyon. One widow in the place of decision. Ni Ruth ket ladawan iti maysa nga managbasol nga nasarakan na maipapan iti Dios ket naddaan iti pamati. Nagbalin nga pasit iti pamilya iti Dios ket naddaan iti commitment nga sumurot iti Dios iti agnanayon. Jay bersikulo 16 kakabsat, ingkedeng ni Ruth iti sumurot numampay awan iti mabaling ipaay wenno ipaay ken kuanin ni Noemi ingkedeng na iti sumurot ken kuana impakita na ditoy nga adda iti adda iti nagtignay iti puso ni Ruth. Maysa nga pakakitaan nga iti Dios mabalin wenno mabalin na nga agtimag, agtignay kadagiti puspuso tayo, uray man nagbasol tayo, ket anyaman pay dagiti aramidin tayo nga basol. Anya dagiti banag ingkeddeng mon para iti Dios kabsat iti daytoy nga gundaway. Ni Ruth nagkeddeng babaen iti pamati, inawat na iti baro nga pamilya ken baro nga apo babaen iti panamati na, inawat na iti baro nga biag agsipud na exercise na iti pamati na. Ayat nga kabsat, awan iti imposible iti Dios. Nabalbaliwan amin gapu iti Kalbaryo. May kaduang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 ko na nagapuna no iti maysa adda king Kristo isu baro a parswa dagiti banagadaan na palabasan adtoy nagbalindan a baro. Iti Roma kapitulo 6 bersikulo 6 nga ammo tayo ati daan a kinatao tayo na ilan sa iti cross anay ka na ikanunong ken kuana tapno mapukaw iti bagi iti basol tapno di tayo patagabon iti basol ko na. Barbaro tayo ken nawayaway antayon ken Kristo kakabsat.
Ni Ruth nagkadeng aging gana iti panungpalan. Mabasa tayo di verse 17. Kuna na sa di numan pakatayam, matayak to, kat sa jay, maitabo na to. Ni Jehovah aramidin na kuma, iti kasta kanya, ken ad-addapay, iti uray anya ni laeng patay, iti mga mamagsina kadata. Nagaramid ni Ruth iti total commitment, aging gana, iti ipapatay na, ipaay na amin nga tiyempo na, ipaay na amin nga biyag na, amin nga kanito na, nabatbati nga aldaw iti panagbiag na, nga makipagna iti Dios. Para kang kuha na awan iti rason nga agsubli pa isuna. Amuna, nga no agsubli, when subyanan na iti ipapatay, panakaabak na sipnget, ken peggad. Kapsa tipudpud nung nga namati iti Dios, addaan iti total commitment. Aya, idin nga kinunan ni Jesus kadag iti adalan na. No sino man a tao iti mayat nga umay sumurot kanyak, paglikodan na iti bagina kat alain na iti cross, ket surutin na. Di Matthew 16:24. Or ipa di Luke chapter 14 verse 33 nga kunana, no kasta nga rod, uray siya asino kada kayo, adi na paglikodan dagiti iso amin ako ko na saan ang makapagbalin nga adalak. Kapsat kukwa ka di ni Jesus, iti amin nga addaken ka. Iti amin nga addaken ka, kukwa na ka di, bagi na ka din. Siya asino ka na tayo kakabsat. Iti dahito nga kanito, kadag iti talo nga balo, iti kasayaatan, nga mga parangarang iti agda nga biyag mo. Paslaka-laka di kini Noemi, nga amamum iti Dios, nga masapol mo iti agsubli iti lugar, iti bendisyon. Mabalin kasla kamot ken ni Orpha, nakitam dagiti banbanag maipapan iti Dios, ket pinilim iti saan nga sumurot ken kuana, ket pinilim iti pagayatam, ngem iti pagayatan iti Dios. Wenno, si kan ni Ruth, nga ingkedding na, when ingkedding mo iti sumurot iti Dios, uray anyaman pay, iti mapasamak, aging gana nga umay nakaalaan, siya asino ka, kadagitoy, nga talo kakabsat. Ni Orpha, ni Ruth, ni Noemi. Numaysa ka nga na isalakan, kat imadayo ka iti Diyos kakabsat. Awisin ka, nagsubli ka iti Apo. Nuin enjoyam iti nilulubong nga, wino nilalasag nilulubong nga trabaho, pagbayadan tayo to amin dahil kakabsat. Amin ko naktatay nga basol adda iti supapak na. Yes, in-enjoyam mabalin iti dahito nga kanito, iti basbasol mo kakabsat. Dumteng iti aldaw, nga awan iti mailaksid, aya nga dagiti basbasol nga aramidin tayo, ket amin dagitoy pagbayadan tayo. Kakabsat saan pa nga naudi, iti amin. Daytoy iti gundaway iti pag-iso nga tiyempo, tapno ti kastam isukom iti Apo. No napukaw ka, ket panpanunutim iti biyag nga adaan pamati, awisin ka, nga awatem ni Jesus ita. Naman pa'y, naisalakan kan, secured kan settled, awisin ka, nga daydayawom iti Diyos iti dayti nga kanito, kat agyaman ka iti nawadwad, nga parabor ken bendisyon na. Kakabsat, ayatek nga kakabsat nga dumdumngeg, nga naglamiis idi, kat nagpudot ka ti panagserbi, kat itatang kat naglamiis kan, awan iti kasayaatan kakabsat, no di kumamang kakinya, Apo Jesus manen iti dayti nga gundaway. Awan iti nasaya at nga maitid na dayta kakabsat. No dayta pagayatam lang iti sursurutem. Dumteng dadi tiyempo kakabsat nga ti Diyos tumutlaeng iti masurot dita biyag mo kakabsat. Sayang dagiti tiyempo, sayang dagiti panawin kakabsat. Enjoy tayo iti presence ti Apo. Taori si kakabsat, siyak datayo amin, san tayo ammo. Kaya ti oras ken tiyempo tayo no katno tayo nga alain iti Apo. Ket ti kararag ko, iti anyaman nga gundawan, ti anyaman nga tiyempo, nakasagana tayo kuman kakabsat. Madaydayaw iti Apo dawatek man nga agtamod tayo, ket agkararag tayo iti dayti nga gundaway. Apo kas inadadal mi maipapan, kini Noemi or fucking Ruth. Nakita mi Apo tin espirituan, nga biyag mi iti dayti nga kanito. Apo no adaman iti kaslaki ni Noemi ita nga kanito. Addang naglamiis iti pamati na addang imadayo ken kaapo sa gidem dayto nga kabsat. Isublim iti kinabara iti pamati na kastamot nga ipaayam iti rag-o iti panagserbina. Anyaman dagiti rason nga limamiis, ikatim amin dagitoy, ket makita na iti dalan na nga agsubliken ka. Iti man Apo iti panangsagid iti Espiritu Santom ken kuana ita nga kanito. Tignayom daytoy nga kabsat,
ket ma-restore iti ayat pamati ken panagserbi ken ka Apo. Makipagragsakak kadagiti kakabsat nga adda nga napinget iti pamati ken ayat na ken ka. Iti dating nga tiyempo dagiti namati nga safe and secured Apo iti relasyon da ken ka. Agyaman ak Apo ta adda ka nga kanayon nga mga aywan kadakwada agyaman kami Apo iti balay agyaman kami at Apo iti opportunidad nga ma-enjoy da iti panagserbida ken ka agyaman kami kadagiti adu nga parabor ken bendisyon mo agyaman ak ta adda ka nga kanayon nga mangpagpabilig kadakwada dawatag man Apo nga sika Apo iti kanayon nga mamagbalegi kadagiti nga kakabsat addaman dagiti sangsanguan da nga parikot iti daytoy nga kanito Apo sika iti sufficiency mi awan iti anyaman nga banag nga mabalin nga mangyadayo kada kami ken kaagsipod ta sikat ti akin iggem iti biag mi bendisyonam dagiti nga kakabsat iti amin nga aspeto iti panagbiag da uray Apo kadagiti na dumaduma nga ministries da ipayam ida Apo iti panagbalegi kararag kumot Apo dagiti agdingdingeg nga awampay iti nananay kinalawag nga relasyon da ken ka iti daytoy nga kanito saan mo nga kayat nga agbiag kami nga adayo ken ka iso nga iti daytoy nga kanito agtignay ka man kadagiti kakabsat nga agbirbirok iti pudpud nga rag-o ken agrag-o iti panagbiagda iti daytoy nga kanito Apo amok nga ado dagiti agururay iti daytoy nga gundaway nga kaya't da mapadasan iti addaan rag-o iti panagbiagda o Apo ket iti daytoy nga gundaway kabsat no sika man daytoy dawatek nga sumurot ka iti daytoy ababa nga panagkararag ket palubusam nagtrabaho iti Dios da biag mo iti daytoy nga kanito daytoy ti apag isu nga tiyempo kabsat nga awatem iti Dios kas manubot ken makisalakan mo no kayat mo nga mas safe and secured iti panagbiag mo awatem ni Apo Dios dita kaunggan dita pusom kahit kuman kabsat nga agtamod ka ket sumurot ka iti ababa nga panagkararag Apo nangeg ko iti sasaom iti daytoy nga bigat agyaman ak iti nawadwad nga parabor ken ayat mo umasadegat nga adda iti panagpakumbaba iti puso. Nabigbig ko iti kinamanagbasol ko. Pakawanan na. Ket manipod iti daytoy nga aldaw, dalusam ti biag ko. Ikatem iti anyaman nga kinarungkit ken basol nga adda kanya. Ket kayat ko Apo ti agbiag nga makayayo ken ka. Manipod iti daytoy nga aldaw, sikat ti agbalin nga Apo ken mangisalakan ko. Isurat mo itinagan ko iti libro iti biag, ket ikawas mo kanya iti kinasanto. Amen. Kakabsat, no inawat mo, winusumurot ka iti dayta nga babang panagkararag, at dakinyam iti Apo. Mangrugin, nagtrabaho da biyag mo, iti Apo. Madaydayaw, iti napatagnanagan na. Amen. Sabang inka makita ngadat sangwanan di kantina mangitang tangan iti hinebra tay sukan daytoy ti kapena inka masabat iti kalsada kanyan na pungay ti matana at rasabante ti panagnana kaput siya buken mariwana o gayim ko sayang tabiyag mo no perjim lang kaput bisyo mamati ka ken Hesu Kristo ket masagbayang naranyag ko. O gayem ko, na, adak mo ti panagbalbaliw tayon, dahil saritaan na iti dati nga kanta kabsat. Katsakpay man nga, nga kablawan kadagiti kakabsat nga ada kadagiti live streaming tayo kahit kung mga kablawan ni LJ Sablay ti
birthday na iti daytoy nga aldaw kakabsat ken na kahit kumuti agyaman kadagiti kakabsat adaman kada kayo tagdingdingeg iti daytoy nga aldaw iti kakabsat tayo iti Kawayan First Assemblies of God. Thank you iti warm welcome yo kanya kiti kalman kakabsat madaydayaw iti apo ket iti daytoy nga gundaway. Good morning kini Madam nga Delia Aruk nakipagdayaw manan iti daytoy nga aldaw kadatayo riba pay kini Ma'am nga Lourdes Gatiwan. Good morning Pastor Roger. Good morning rin po. Ore pay kini brother nga Jayceline Danyo Agpalsa. Good morning po Pastor. Keep safe everyone. Sister Rovi Salting. Good morning. Kini Brother JC Montimayor. Good morning Pastor. God bless. Blessed Monday morning Pastor. God bless po in your family. Kuna ni Sister Ruby Salting. Uri pa kini Sister nga Lynn Baklayin. Damagin nagasat nga bigat mo Pastor. Kastamot ka nagiti amin. Ngagdingding alaik man daytoy nga gundaway. Nga mangkablaw iti nagasat nga panagkasangay ni Antilita apayo itang aldaw. Idita Burgos Alicia agdingdingeg iti daytoy nga gundaway. Good morning kada kayo dita Burgos Alicia kakabsat. Uri pa kini Madam nga Rovelinda Arok. Good morning. Magbubuya iti daytoy magundaway. Uri pa kini Sister nga Vivian Benevente. Good morning Pastor. Praise the Lord. God bless us all. Sister nga Febelin Montimayor. Sister Feby, good morning. Kat maysa kadagiti kakabsat tayo ni Madam Lerma Valenzuela Pascua iti nag-text nga kunana. Good morning and blessed Monday po. Belated happy birthday sa asawa ko. I love you so much kunana. And happy birthday to my magandang pamangkin na si Claire Ann Valenzuela. More blessing, be. Salamat po, Pastor Ninong. Inanak ko ni Brother Norman, kini Teacher Lerma Pascual, nga iso ti principal tayo dito yung CBS, ti Bible, ti elementary school kakabsat. Ore pa kini Madam nga Rovelinda Arok. Agustin, good morning po Pastor. Praise God and God bless. Pastor Virgilin Pascual Makaling, good morning. Dinan Ulaya, Sister Dinan Ulay, good morning po Pastor. Kini Ma'am Lourdes, blessed Monday Pastor and family and all listeners and viewers. Thank you Lord for another beautiful day. Praise you always. God bless and stay safe always. Kini Pastor Ricky, Ma'am Lilibet, good morning. Dita Jones, kini Sister nga Luz Montimayor, good morning. Kini Pastor Mercy Dita Magnog, good morning Pastor and God bless po in your family. Shalom. Kini Ma'am Biron, Sir Alex Pascual Dita Abaknor, good morning. Kini Sister nga Shirley Dumon, blessed morning Pastor Lawrence and family. Thank God for His goodness and faithfulness to us. Thank you for your message about Noemi and her 2 daughters-in-law. God bless. Okay, Sir Pedrito, kini Ma'am Nancy Daliego dita Bacnor, good morning kada kayo. Amin nga awan labas na. Uri pa kini Pastor Virgilin Pascual, blessed morning Pastor. God bless you and more in your family. Kablaawak man dagiti Balo, Delia Arok, Rovelinda Arok, Agustin Margarita, Andres dagiti dagiti naanos na ayat ngagserserbiti apo. Pastor Milanio Ramos itagamo, good morning kada kayo amin ti sibubong nga pamilyam. Kini Pastor Edgar Martinez, good morning Pastor. Thank you iti mensahe ti dating aldaw. God bless you and your family. Ori pa kini Sister Delia Arok, blessed morning Pastor. Agyamanak manan dagiti sasawi ti apong naipalasat yo pudno launay ang makapabindisyon iti inaldaw apan nagbiag mi. God bless you Brother Milbert Pascual, good morning Pastor Lawrence. Nagmayat ngagdingeg iti sao ti apo nga iburay mo iti deti nga bigat from Rizal Gamu. Madam Gloria de la Cruz, good morning mat kini ni Duraza naragsang agsapa kinapnon iti namnama Pastor Lawrence pudno launay ngini apo tayo iti nga namarswa ket na naimbag kadagiti anak na. Hallelujah. Ken kayat kuman laeng kablaawan iti naragsak ayaten mi nga ina iti Church of God Union Kawayan City, Pastoralin Acacio. Happy birthday po Pastora. God bless you more. Sana ma-meet ko kayo mga kapatid. Kini Sister nga Rosbel Apostle, good morning. Kada kayo aming nga awan labas na kini Sister nga ni Brother nga Tini Badua, Sister Julie Martinez, Giancarlo Agkawili Lacar, Christopher Castillo, kay ken kada kayo amin kahit ko nga ibagaman na iti good news kakabsat iti dayti nga programa ken ti DZMR mabalin tayo kakabsat nga
nga buyaan iti YouTube kalpasan iti daytoy nga programa mabalin tayo nga kitaan iti YouTube ket makita tayo kabsat daytoy iti pagsayaatan nakin good news kada tayo kabsat orahan nyo nga nangigan iti pag-iso nga oras mabalin nyo nga papan iti YouTube 11:43 DCMRT Agsapa mabalin nyo nga saraken daytoy ket alagaruden pumakada man iti nakem ken kabsat iti Apo Lawrence Salazar na imbagal daw iti Lunes. Nangyigan tayo ti programa. Ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes, ingat